Kerido televidentenan di Dutch Caribbean TV, un biaha mas den bo programa Impulso Ekonómiko. Ami bo presentadó Hans Els, un biaha mas den bo sala, dunando bo informashon di nos ekonomia i komersio. Awe nos tin komo invitado señor Magno Junior, nos ta konosé komo Juni Piar den komunidat, i awe nos tin un programa sumamente importante i interesante pasobra e ta un di nos young professionalsnan den komunidat ku ta funshoná pa barios años kaba, pero tambe den desaroyonan di ultimo tempu ku ta avansá nos sosiedat boneriano i definitivamente e ramo di servisio. Un djis nos ta bèk despues di nos patrosinante i nos lo introdusí señor Piar i sa ta ken e ta i kiko e ta hasi.